Nos ke mira un formashon mas kompleto. Kaminda dor di ofresé edukashon físiko i deporte na nos skolnan, na tur skol, sentronan di bario, etc. Hopi di nos muchanan ku kisas ta sinti nan ta kai atras òf kisas ta sinti nan ménos ku otronan pasobra nan no ta bon den matemátika òf nan no ta bon den idioma, ta mira ku nan por ta estelar tambe riba otro terenonan, inkluso esun di deporte. Pero mas importante ku esei, e ta forma e individuo. E ta forma karakter. E ta forma siudadanonan di mañan ku sa kon pa kai i lanta bèk, ku sa kon pa perseverá pa nan yega i hiba un bida komo kampion den nan propio bida. I sa tambe kiko ke men konta riba otro i sostené otro den un komunidat. Ke men bo ta krea siudadanonan ku sa pa kuida nan próhimo i asina bo ta krea un komunidat ku tin mas unidat i ku ta prosperá huntu. Lokual mi ke pidi awenochi tambe ta pa i e siguiente dianan kisas nos tin bai mas leu tambe, pasobra e diskushon ta bai bin. Mi a tende for di awe meinta na un di e talk shownan ta bai papia di sèn, ta bai papia di fondo i ku falta di fondo. No laga nos keda pegá einan. Meskos ku e deportista ku sa ku un dia e por yega Major League, laga nos wak mas leu ku e problema aki. Martin Luther King un papia di I have a problem, manera un hende bisa mi we. El a papia di I have a dream. I pues, en bes di pensa den limitashonnan, ban pensa bèrdat kon nos por generá mas fondo ku deporte. Kon nos por bin ku top sportersnan ku ta bin train akinan na nos fasilidatnan i ku ta yama otronan bin? Kon nos ta promové nos ekonomia i sigur nos turismo ku nos héroenan, por ehèmpel nos MLB'ersnan na Merka ku ta trese mas turista Kòrsou? Kon, por ehèmpel, nos por bin ku un desaroyo nobo? Kolega Kenneth Gijsbertha ta kòrda esun ku nos a lanta na lansa na Stadion di Rif, kaminda ta bin ku un modelo ekonómiko ku ta sostené mantenshon di un pèrla di deporte meimei di nos sentro di siudat.